Wattaba'un nur, dan mengikuti nur, cahaya, agama, jalan nyang geuba lé Nabi. Peuet boh beriman. Peue nyang keudua bunoe? Memuliakan, mengagung-agungkan. Nyang keulhèe menolong. Nyang keupeuet baru geutôb bak ujong ayat, "Faulaika humul muflihun." Orang itulah orang-orang yang berbahagia. Jadi, kon sekedar peugöt dakwah maulud, kon sekedar tagun kuah beulangong, tapi beuna ban peuet nyan, baru faulaika humul muflihun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengkajian tauhid tasawuf, mungkin zikir juga tapeugöt 10 minit atau 5 minit, dan menyambut, dalam rangka menyambut apa, sejarah perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Mudah-mudahan, ibu-ibu, ya, mudah-mudahan. Walau payah meuteumé jih. Lheueh peugöt maulud nyoe, beutimoh lam batin tanyoe cinta keu Nabi. Nyoe nyang penting that. Karena meunyoe nyan han meuteumé, rugoe, kuah beulangong rugoe, hék abéh péng, keu nyoe Pak Keuchik kan? Ha, lagèe Pak Keuchik peugah bunoe. Peunan akhlak-akhlak nyang mulia nyang penting that beuna peningkatan. Nyan na buah maulud nyan. Di jeuet tagun kuah beulangong silakan, peugöt undang-undangan nyang hebat silakan, acara beumewah-mewah silakan, tapi nyang penting that beutimoh lam batin rasa cinta keu Nabi. Karena Nabi lagèe nyoe geupeugah, "Al-mar'u ma'a man ahabba." Seseorang, dia akan bersama dengan orang yang ia cintai. Nyoe kheun Nabi, seseorang akan bersama dengan siapa? Dengan orang yang dia cintai. Meunyoe tanyoe tacintai Nabi, maka tanyoe bersama Nabi bak uroe kiamat. Seubalek jih, meunyoe tanyoe tacintai jabatan, makna cintai jabatan meunoe mabök. Makna mabök, ibadat hana teumé lé, agama hana teumé pike lé, lalée teuk ngon jabatan. Nyang jabatan model nyan. Nyan akan geuhimpon bak uroe kiamat meusisaho ngon Fir'aun. Meunyoe lalée ngon péng, lalée ngon harta, lalée ngon tanoh, lalée ngon lampôh sawét, lalée ngon bisnis, lalée, mabök cit, han teumé ibadat, han teumé taubat, han teumé jak beuet lé. Lalée model nyan, kon hanjeuet berbisnis, kon hanjeuet meujabatan, ék salah. Nyan model nyan, nyan uroe kiamat geuhimpon ngon Karun. Ngon soe geuhimpon? Ngon Karun. Teugantung kiban meu'en tanyoe donya. Ngon lagée nyan. Nyan meunan geupeugah lam kitab Tanwir Qulub, Syekh Amin Al-Kurdi. Jadi mudah-mudahan awak lam paya, ka na tanda-tanda bacut-bacut. Peue tanda-tanda? Uroe kiamat bersama Rasulullah. Amin keu ibu-ibu. Bak kheun amin mantong cit ka leumoh, ka hana tamong yo lagée nyan. Amin, insya Allah. Ya kan? Tapi bak meuteumé lé cinta, nyoe nyang penting that. Meunyoe patéh cit ka na bak tanyoe. Nabi tanyoe, Nabi Muhammad, nyan ka na bak tanyoe. Nabi tanyoe, Nabi keuneulheueh. Hana lé Nabi setelah Nabi tanyoe. Nabi tanyoe, Nabi nyang paleng mulia dari seluruh Nabi. Nyan cit ka na bak tanyoe. Keupeurcayaan nyan. Nyoe kon lé nyan. Beutimoh cinta. Beutimoh cinta. Karena ibu-ibu meuhai that cinta. Neukalon ibu-ibu. Sidroe aneuk agam galak keu sidroe aneuk inong dan keuneuk meukawen. Keuneuk apa keuchik? Hana meuhai lé nyang méuh 20 manyam. Na meuhai apa keuchik? Hana meuhai. Pakon ibu-ibu? Cinta. Aci 20 manyam keu meunasah. Ijak Pak Sekdes bak aneuk muda sidroe, 20 manyam mantong lé meupeugöt keramik. Jak pagat leumo ju keudeh. 20 manyam, 5 ribèe na empat, cok. 5 ribèe péng leumiek-leumiek nyan lom. Tapi keu si inong nyan na meuhai 20 manyam? Nyan méuh mantong 20 manyam. Goh asoe talam lom. Goh rental moto antak linto lom. Nyan lam asoe talam nyan lhèe peue-peue seupatu dari buaya, lhèe peue-peue tu. Na budak nyoe, na sabon jih, inan pih habéh péng 15 juta. Ha, habéh péng 100 juta kadang tameukawen, kadang. Goh pesta lom nyan. Hana meuhai. Pakon? Cinta. Dumpeue lagèe nyan. Meuseu tanyoe cinta keu jabatan. Abéh meuranggadum jeuet, asai meuteumé jabatan. Meuseu tanyoe cinta keu ileumèe. Lagèe Teungku Irham na, ya, cinta keu ileumèe. Jak beuet ho, jak beuet Labuh Haji, ka geupeudong dayah inoe. Kan? Abéh péng, abéh watèe, hana meuhai. Karena cinta keu ileumèe. Dumpeue asai ka cinta. Nah, maka jih meuhai that cinta. Meujinoe bak tateumé, ya kan? Cinta nyan, Pak, keu Nabi dan kepada Allah. Laén hana payah. Meunyoe laén ai mudah. Asai ka meuteumé dua boh nyan. Cinta keu Allah dan cinta keu Nabi. Jadi, kembali ke hadis bunoe, seseorang bersama dengan orang yang ia cintai. Mudah-mudahan tanyoe sajan Rasulullah singoh. Amin. Ya. Cuman, bèk taanggap enteng, ibu-ibu. Maka kan cuco Nabi, Saidina Hasan, geupeugah lé Saidina Hasan, "La yaghurrannakum biqauli al mar'u ma'a man ahabba." Anda jangan sampai tertipu dengan hadis, dengan kalimat, seseorang akan bersama dengan orang yang ia cintai. Nyan bèk sampai tertipu ngon kalimat nyan. Karena meunoe, kata Saidina Hasan, cuco Nabi, kaum Yahudi itu sangat mencintai nabi mereka. Tapi sayang sekali, mereka tidak akan dikumpul bersama nabi mereka. Padahal mereka sangat cinta. Kaum Nasrani juga sangat cinta kepada nabi mereka. Tetapi sayang sekali, mereka tidak akan dikumpul bersama nabi mereka. Padahal mereka sangat cinta. Bahkan, karena Anda, kata Saidina Hasan, tidak akan menjadi baik hanya dengan mencintai orang baik, melainkan kamu mau mengikuti jalan mereka. Ha, ban. Han sép cinta bak ngon tagong-tagong kuah beulangong mantong, Teungku. Bak tagong kuah beulangong mapa-apa lé. Watèe diazan bak meunasah, hana soe jak. Nyan sunnah Nabi. Bak tagong kuah beulangong bèrèh that. Menuntut ilmu, ikut pengajian nyang sunnah Nabi, ka hana. Maka jih geupeugah lé Saidina Hasan, "Bèk sampai gata tertipu, ya, karena anda bagaimanapun tidak akan menjadi baik dengan mencintai orang baik, melainkan kamu mau mengikuti jalan mereka." Jalan mereka, baru bisa. Lagèe tanyoe peugah galak that keu mak, lôn cinta that keu mak. Tapi meusikilo saka hantom tabloe keu mak. Meudeh kon tasaweue mak sigoe-goe ka tuha, hana cit. Tapi peugah galak that keu mak, berarti cinta yang dusta. Lagèe nyoe keuh ngon Rasulullah. Nah, nyoe keuh nyoe makna jih, Pak Keuchik, ibu-ibu, bapak-bapak bandum. Watèe taseumbahyang, talakèe lé geutanyoe lam seumayang tiep rakaat. Peue takheun lam seumayang? "Ihdinas siratal mustaqim," takheun. "Ya Allah, neupeutunyok lôn, ya Allah, bak jalan nyang lurus." Nyan teungku makna jih, "Ya Allah, neupeutunyok lôn bak jalan para nabi, para wali." Maksudnya, neubri, ya Allah, lôn beuék lôn ikot jalan nabi, beuék lôn lôn ikot jalan para aulia, jalan orang-orang baik yang mengikut nabi. Maka jih bak ayat likeu nyan geupeutrang, "Siratal ladzina an'amta alaihim." Neupeutunyok kamoe, ya Allah, jalan lurus, yaitu jalan orang-orang yang Engkau beri nikmat kepada mereka. Nyan talakèe lé tanyoe. Baru meunyoe berhasil teungku meuteumé siratal mustaqim nyan, baru meuteumé cinta. Nyan meunyoe ka meuteumé cinta, nyan baru al-mar'u ma'a man ahabba. Seseorang bersama dengan orang yang ia cintai. Baru meuteumé. Nyan ban. Maka ka mulai brat teungku. Keu Teungku Irhamna, maka jih Pak Teungku Irhamna geupeugah lam kitab tafsir, siratal mustaqim adalah siratal masyaqqah, jalan yang sukar dilalui. Hana mudah tatempuh jalan nyan. Ka. Maka jih bapak-bapak lam saboh ayat, ibu-ibu, peugah lam ayat nyan, beuna peuet boh bak geutanyoe, baru tanyoe teungku geukira sempurna sebagai pengikut Nabi. Lagèe nyoe bunyi ayat nyan. Walladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu fa ulaika humul muflihun. Orang-orang yang beriman dengan Nabi, wa azzaruhu, dan orang-orang yang memuliakan Nabi, mengagung-agungkan Nabi. Agung-agung lagèe nyoe. Tapeugab-gab, tapeugab, tapeugab, peue basa Lam Paya peue ikheun? Tapeugab gob, lagèe tapeugab pak keuchik. Pama jih, nyan pak keuchik kamoe, nyan meundeukeu bak gob. Maya-maya, nyoe ka ganggu, pabéh ka, ya, tapeugap-peugap. Malah kan, nyoe peureulée foto Pak Keuchik, foto Pak TPG, lah bak ruang tamu sapo-sapo. Watée trok jamé peugah, "Nyoe TPG kamoe." Ha, nan nyan Teungku Irham, Irham na, nyang peugap nan nyan. Tapeugap Nabi. Nah, awak lam paya malam nyoe, kana nyan. Nyang bak peugöt lampu mimbar mewah le, na peue lom gamba-gamba. Kenapa kecil? Nyan berarti peugap na, peugap Nabi. Wa azzaruhu, mengagung-agungkan. Jadi Nabi jeuet tapeuagung-agung. Kon hanya Nabi, Pak. Dek guru tanyoe geupeugah lam kitab Hikam, Iqadul Himam, salah saboh jalan peutoe droe ngon Allah, peuagung-agung guru. Peuagung-agung guru, tapi bék meulebihi Nabi nyang saboh, dan bék lam beuntuk sujud. Laén silakan. Cok foto guru lat bak ruang tamu. Peugah nyoe gurée lôn. Ha, peumulia. Nyan lagée nyan keuh. Nyoe teumasuk malam nyoe lagée di Aceh, asai ka buleuen Molot, kan? Kumpôi péng, sie leumo, macam, pang ulée, pang ulée, pang ulée. Nyoe jameun lôn deungoe bak jih kan. Nek-nek jameun nan ka boh-boh manok ka geupeusiap, boh-boh iték dari goh buleuen Molot. Hai mak, keupeue boh iték? Kenduri pang ulée. Ada nampak lam buleuen Molot. Nyoe iték, boh iték hana kupeubloe kali nyoe. Keupeue cit? Keu Nabi, jak jok boh iték keu Nabi. Maksud jih kenduri pang, nyan ka itamong nyan dalam mengagungkan. Kedua, beriman, wa azzaruhu, mengagungkan, memuliakan. Nyang keulhée, wa nasaruhu, dan menolong agamanya. Ha, menolong Nabi. Makna menolong Nabi, menolong agama na, agama na. Islam nyang geuba lé Nabi, bela. Malah ulama peugah, nyoe peureulée ngon nyawöng bela, bék ngon péng, péng ubit that. Geujeuet sahabat Nabi le that tu maté lam prang. Dipeugah lé wak inong lôn bak cit kan. Droeneuh jak sabe lagoe. Ha, nyan peugah lé wak inong lôn. Wak inong toh. Baik wak inong masa lalu atau inong lawét nyoe. Apa nak kem? Ya, ibu-ibu. Kadang na lam paya saboh teuk nyang keulhée. Amin. Hana amin. Ka jeulaih, kan? Lagi mai tanyong. Mas ikheun. Droen kai na neujak goe, neujak deh aju-aju. Ha, ban. Bunoe, bunoe siteungoh lôn deungoe bang Maghrib man. Ata ban trok laboh haji, jak pugoe. Aneuk, aneuk neugendong-gendong. Kan aneuk peumaén-maén jih siat, pajoh saté macam tu. Man dak kujak kon na kuwoe lôn beuhe lôn. Pah na kon watée kujak kon kuwoe lôn. Sahabat Nabi lôn peugah, watée jak udeb, watée woe jeunazah. Nyan le kan. Watée trok rumoh, ka almarhum nunggu. Bunoe jak, dek, lôn geuhôi lé Rasulullah. Peue hai, bang? Sang na prang Badar nyoe. Prang Khandak, prang lhée peue-peue nan, bang ku ihram na dayong, lôn habéh diingat. Watée woe, inna lillahi, mak, padum sagai tanyoe dek, lôn peugah bak ibu. Jeunazah sahabat Nabi trok rumoh. Kamoe hana meujak goh jeunazah watée muwoe, hana jeunazah lom. Maka ubeut that salah jih. Dan kon lawét-wét pih, lôn jak ceuramah. Jak ceuramah, jak meuratéb. Maka jih bapak-bapak, ai ibu-ibu, bèk meu'ah that neuduek lé. Nyoe deungoe, beugèt-gèt dong, penting oh. Ya? Nyoe bahan nyang tapeugah malam nyoe meuteumé bak tanyoe, hana peue peugöt lé mulod thok keu nyan dum. Ma bèk cit Pak Keuchik. Peugöt cit, tapi keuneuk peugah lagèe nyan gambaran jih. Tulông agama Allah. Tulông pesantren, tulông zikir, tulông meunasah, tulông salat jamaah, tulông santuni aneuk yatim. Pokok jih, peue nyang geuyue lé Nabi bantu agama Allah. Wa nasaruhu. Nyang keulhèe. Nyang keupeuet, wattaba'un nur, dan mengikuti nur, cahaya, agama, jalan nyang geuba lé Nabi. Peuet boh beriman, peue nyang keudua bunoe? Memuliakan, mengagung-agungkan, nyang keulhèe menolong, nyang keupeuet baru geutôb bak ujong ayat, "Faulaika humul muflihun." Orang itulah orang-orang yang berbahagia. Jadi, kon sekedar peugöt dakwah maulud, kon sekedar tagun kuah beulangong, tapi beuna ban peuet nyan, baru faulaika humul muflihun. Maka jih, bapak-bapak, ibu-ibu, watèe masa tsunami Nabi Nuh, Nabi peue nyang banjir, adik-adik? Nabi Nuh. Nyan nyang hana tem ék kapai, watèe ié ka ék nyan, salah sidroe jih aneuk kandong Nabi Nuh. Aneuk kandong. Bayangkan, ié ka ék, umat ka lam kapai dum, kapai ka ipeubeudôh ju bacut-bacut, aneuk Nabi Nuh ék tem ék. Mak, na seudeh Nabi Nuh, bapak-bapak? Awak laén ka ék, kon aneuk gobnyan, ka ék umat. Aneuk kandong ék tem ék. Hana peue ayah? Han ngob lôn, na bak u. Ku ék teuh bak u nyoe. Nanti kujak bak PT Sai, na ata manyang, peue na bak cit? Ata bulat na, keunan ku ék teuh. Ngob han meutuwah ka ék ju. Rayeuk ié. Hana peue na gunong, ku ék teuh gunong. Singkat cerita, hai tem ék, seudehlah Nabi Nuh. Peue geukheun lé Nabi Nuh? "Ya Rabbi, inna ibni min ahli." Nyan aneuk lôn nyan, ya Allah. Keuluwarga lôn nyan, ya Allah. Geujaweueb lé Allah, "Innahu laisa min ahlika." Kon keuluwarga kah nyan. Padahai aneuk kan, aneuk kandong Nabi Nuh. Cit lahé bak mak jih inong Nabi Nuh, geupeugah lé Allah, jih kon aneuk kah. Padahai aneuk kandong. Nah, pakon Teungku? Karena dia tidak mau mengikuti jalannya Nabi Nuh. Rupa jih masalah jih bak ikot Teungku. Ikot atau hana ikot? Inan masalah jih. Sahabat Nabi, Salman Farisi, sahabat Nabi. Nyang bak ujong Al-Farisi, menunjuki awak beliau itu bangsa Persia, awak Persia, kon awak Mekah, kon ureuëng Arab. Hana hubungan gampông Nabi. Apalagi aneuk Keumuen, bikon aneuk Cut Lem, bikon aneuk Yacut, bikon. Tapi geupeugah lé Nabi, "Salman Farisi adalah keluargaku." Salman Farisi, keluargaku. Aneuk Nabi Nuh, aneuk kandong, bukan keluarga. Pakon, Pak? Karena Salman Farisi mau mengikuti jalan Nabi. Maka walau kon keluarga secara darah, walau kon saboh gampông, geukheun lé Nabi, "Salman adalah keluargaku." Ya Allah. Ama jinoe tanyoe, nyoe keuh nyoe peureulée takaji bacut, supaya sah peungikut Nabi, "Ihdinas siratal mustaqim." Ya Allah, neupeutunyok jalan lurus. Neubri, ya Allah, beu-ék lôn ikuti jalan Nabi. Nyan makna ihdinas siratal mustaqim. Itulah dia geupeutrang likeu, "Siratal ladzina an'amta alaihim." Ikot Nabi, Pak, bak lhèe macam ikot Nabi, baru sempurna. Maka geupeugah lam tafsir Bahrul Madid dan tafsir laén, ihdinas siratal mustaqim nyan adalah jalan lurus nyan makna jih teubagi keu lhèe, jalan syariat, jalan tarekat, jalan hakikat. Atau geupeugah jalan iman, jalan Islam, dan jalan ihsan. Ata agama tanyoe lhèe boh rukon jih. Padum boh rukon agama, ibu-ibu? Iman, Islam, dan ihsan. Nyan lhèe boh nyan rukon agama. Ban lhèe nyan mesti taikuti. Maka lahirlah istilah dalam kitab-kitab tasawuf, tanyoe wajéb meusyariat, wajéb bertarekat, dan wajéb berhakikat. Lam kitab tasawuf di antara laén, Aleh Muraqi Ubudiyah nan jih. Nyan ku hana. Lam kitab Muraqi Ubudiyah kan? Hana teuingat lé lôn. Lam kitab nyan hanjeuet pisah-pisah. Hanjeuet syariat tok, hanjeuet. Pasék nyoe syariat tok. Hanjeuet hakikat tok hana syariat, jeuet keu salek buta. Nyan ban. Jeuet keu salek buta. Syariat, ibu-ibu, bapak-bapak, nyoe makna syariat. Tapeubuet peurintah, tapeujiôh larangan. Nyan peue nan jih, ha? Syariat. Toh peurintah, seumayang, taubat, puasa, haji, zakat, nyan peurintah. Nah, nyang akhlak, taubat, tawakal, macam tu. Nyan peurintah. Na larangan, meuzina, poh gob, ganggu gob, kheun keu gob, cok harta gob. Alèh nyan lom dengki, kuéh, brôk akai, galak keu donya, galak keu jabatan, cinta keu donya. Nyan larangan. Tapeubuet peurintah, ubena peurintah tapeubuet, ubena larangan tatinggai, nyan nan jih peue? Syariat. Nyan kheueh makna iyyaka na'budu wa nan nyan. Gohlom wa iyyaka nasta'in lom. Nyan ka na bak tanyoe, Pak Geuchik. Meunyoe tanyoe ka tapeubuet ubena peurintah Allah, meunyoe tanyoe ka tatinggai ubena larangan Allah, ka na bak tanyoe, iyyaka na'budu. Tapi gohlom, wa iyyaka nasta'in gohlom. Eunteuk meuteumé nyan bak penjelasan selanjutnya. Jadi nyan, peubuet peurintah, peujiôh larangan. Cuman cara jih harôh tabeuet lé bacut. Kayong Teungku Irham na, ketua TPG, na, droen na seumeubeuet bak meunasah? Pat? Lam bak pisangan? Ha? Oh ya, oke lah. Keunan tunyok, bubuk keunan beuet bak meunasah. Ha kan? Nyan beuet nan. Nyoe beureh na ketua TPG di gampông, pimpinan dayah lom. Nyoe hebat dah hana payah. Ha, hantoe teumé pangoh na nyang wajib. Ketua TPG, pimpinan dayah nyan. Nyang na nyan pat lam Leuhop. Eh, Lam Paya. Ha. Lam Paya peue makna jih, bajik lam Leuhop mah. Ha, nan macam-macam lam gampông. Nyoe kamoe deh Pangoe. Kita nyang bak lôn teungku. Peue maksud Pangoe? Pungo lôn peugah. Ha. Kan? Peue maksud pungo? Hai bi meukhateb meujak cit ju kamoe bak gampông, ha, kan? Meujak-jak ju. Meukeun teuh. Tapi ureueng tuha gampông kamoe peugah, kon Pangoe asai jih, Peungon. Ipat na Pak Sekdes gampông lôn lheueh nyoe, ha? Peungon. Makna jih kan, awak Pangoe nyan seutia-seutia ureueng jih. Ya. Ya kan? Nyoe bak lôn bandua aju pakai. Peungon nyoe, saboh teuk peue bunoe? Ha. Maka jih lôn nan-nan ibu, hana tuléh. Biasa tuléh, Teungku Cukri Pangoe. Na nyang salah kheun kalimat dah bunoe, keurak lôn tampa awak nyan. Ha kan? Ha, buka, talanjut rumoh laén. Kai ibu-ibu tabeuet bacut. Makna bacut ndak hana malem lagèe malem ulama jeuet. Pama jih meunoe. Sifeut 20, beupahaman. Akidah na jih. Wujud, belom? Qidam, peue makna qidam? Bak muphom, baqa, mukhalafatuhu, qiyamuhu, beujeuet na. Ha. Karena meunyoe nyan hana jeuet, nyan ka meucawoe. Saban lagèe nyoe tapeugah, "Lôn mak, galak that keu sinong jih. Sinong toh, hana lôn turi cit." Makin ka galak, hom pokok jih lôn ka kugalak aju. Tapi hana lôn turi. Nyan peue nan jih, pungo peue nan na? Ya kan? Soe ka seumbah Allah. Makiban, ha? Allah, ha? Nyan hana muphom lôn. Qidam kiban, baqa, mukhalafatuhu kiban, qiyamuhu binafsi kiban. Umat lôn nyan hana moho. Nyang ka nyan. Berarti seumbah ata hana moho. Soe taseumbah ata menyembah zat nyang hana muphom. Nyoe peureulèe tabeuet akidah. Nyan beuet na bak Teungku Irham na, bak Abu Imam Masjid, Imam Nasah, kan? Jameun na Abu Zainun, hana sehat lé, lah. Na seumeubeuet beuna? Ha, Abu peue na? Ha, Abu Zainun, Abi jameun, na Abu Ghaffar lom awai. Nyan hana lé, ka seubahagian ka woe bak Allah. Tapi hana peue mantong generasi, beuet. Beudua peue. Dan beuet cit kitab fikih. Ya kan? Kitab Sabilal Muhtadin jeuet cit, Matla'ul Badrain jeuet cit. Nyoe kamoe Matla'ul Badrain uroe Sabtu meubeuet di Masjid Raya Baiturrahman. Neujak droe sigoe-goe Teungku Irham na. Pakat awak nyoe beuet uroe Sabtu bak Masjid Raya. Nyang tingkat tinggi beuet jih, sabab nan jih Dayah Manyang. Ha, tapi hana manyang, gua aneuk-aneuk tangga ka tu. Ha. Ai Matla'ul Badrain beuet, ma pandai manyang. Ya. Beufikih. Akhlak. Beuet saboh teuk akhlak. Nyoe fikih jih urusan jih seumayang. Ibu-ibu kon na darah-darah haid, darah nifas, lam kitab peue peugah ibu-ibu? Lam kitab tasawuf, lam kitab tauhid? Lam kitab fiqah atau fikih. Sembahyang, puasa, jakeuet nyan bidang jih. Beuet bacut. Hana peue malem-malem that. Umpama jih meunoe, hana malem that. Padum bang rukon seumayang? 13. Niet, beudiri, Fatihah macam. Dalil jih toh. Hadis jih toh, ayat jih toh. Uma ikei jah nampu, mau kayu rukon 13. Ah, ka jeuet nyan. Nyang muphom ulama lagèe Teungku Irham na. Ya, tanyoe-tanyoe pane muphom dalil-dalil nyan. Nyang tateupeue lé tanyoe peue? 13 ka jeuet. Sah seumayang nyan. Laén jeuet hana meurunoe, nyang hana peubuet. Lagèe contoh kan, haji, hana ék haji. Hana tadaftar lom. Nyan jeuet hana meurunoe bak haji. Bah bangai keudeh bak haji, meunan malem keupeue teuma. Kau meujak. Mandang-dang ék haji, jak labu haji lé padum goe. Kamoe tiep buleuen Pak Keuchik meujak. Tiep Sabtu keudua. Pak Keuchik neujak sigoe nyang paih, ha? Ha? Tiep buleuen Sabtu keudua. Jak beuet bak Abuya Amran jak beuet. Ya. Nyang keulhèe, wajéb tabeulajar huköm-huköm akhlak. Tasawuf cit nan jih. Nyan geuboh nan tasawuf ahli zahir nan jih. Tasawuf peue nan jih? Contoh, taubat, tawakal, ikhlas, bèk ria, bèk dengki, bèk teukabô. Kitab jih nyang paleng ubit Hidayatus Salikin, ka jeuet nan. Muraqi Ubudiyah, nyang agak teubai bacut, apa nan? Said peue Salikin peue? Sairus Salikin, ka jeuet nyang teubai. Nyang leubeh teubai lom Ihya, tapi bahasa Arab. Nyan kitab bidangan, kitab akhlak. Ka jeuet, Ibu-ibu, ka jeuet bèk panyang that. Nyang ka tabeuet nan, baru taamai, tapeubuet ubena peurintah, tapeujiôh ubena larangan. Nyan berarti dia ka taikot Nabi bak syariat. Nyang keudua, taikot Nabi, nyan nyoe ka mulai peunteng. Nyoe jareueng tabahas barangkali. Taikot Nabi bak hadab até keu Allah. Bak peue taikot Nabi? Bunoe bak peubuet peurintah, bak peujiôh larangan. Nyoe kon hadab até keu Allah. Meunyoe tanyoe ibu-ibu gohlom hadab até bak Allah, nyan beurati dusta watée takheun, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati." Aku menghadap kepada Zat pencipta langit dan bumi, fataras samawati. Aku menghadap Allah makna jih. Tapi baten tanyoe menghadap keu péng, menghadap keu jabatan, menghadap keu donya. Tapi tameungaku na dusta, ibu-ibu? Dusta. Berarti tanyoe wajéb taikot Nabi dalam hal hadab até. Kiban hadab até, hana that muphom kamoe tu. Ha, lagée nyoe contoh jih. Kamoe kayém muboh contoh. Lagée neulayan, watée iék jalo, peurahô, bot, ikayôh jalo, ibu-ibu. Kayôh, ibu-ibu. Lam jalo na kawé, na pukat, macam tu. Ikayôh jalo, ipok ombak-ombak, angén laôt hana ikalon lé, jih hana teuingat lé. Até jih menghadap kepada ikan. Kayôh Pak Keuchik? Neulayan watée ék jalo, hôi jak até jih. Bak eungkôt menghadap. Maka neulayan beutôi watée ikheun, "Wajjahtu wajhiya lil ikan fil lauti." Beutôi kan? Tapi nyang kheun nyan beuneulayan. Meunyoe ikheun kalimat nyan lé awak ék u glé, nyang lagée Pak Keuchik. Pak Keuchik geuék u glé, mita bodrin. Geukheun wajjahtu wajhiya lil ikan. Na peusulet kan? Nyang beutôi jih, wajjahtu wajhiya lil bodrini fil gunungi. Nyan nyang beutôi. Nah, nyan Pak Sekdes. Hadab até bak eungkôt, lagée nyoe maksud jih. Leumah sifat-sifat ikan. Siton seukian yum jih, leumah nyan. Nyan ngon péng nyan kupeugöt rumoh, kupeusikula aneuk. Nyan hadab até nan. Lagée Pak Keuchik lam paya jameun, jameun kon lawét nyoe. Ban beungoh, geuék moto, geuék Honda, keudeh keue geujak. Nyan ho meuhadab até Pak Keuchik? Bak PT? Ah, nyan hadab até nan jih. Nyan sambilan geuba Honda kan? Nyan sah geukheun. Wajjahtu wajhiya lil PT Sayyi. Ha. Aku menghadap PT Sai. Watée neuba Honda kon keunan até jih. Nyan hadab dah jih. Jameun malah nyoe pane nang kai peucat. Eh, ka pensiun. Lagée lôn cit kai peucat cit deh. Tiga kamoe hai bijak lé keunan. Itu contoh hadab até. Kang ku iram na. Lôn boh contoh lom beuleu, jih mangat muphom. Awak jak kantô. Iék Honda, iék moto, itibet dari rumoh. Ijak bak jalan. Nyan hôi jak até jih. Ha, berarti wajjahtu wajhiya lil kan tu. Lagée caleg, nyoe na caleg bunoe lam kawan nyoe. Nyoe contoh ho. Daftar bak KIP, peuék baliho, kampanye sagoe nyoe, kampanye sagoe jih, nyan até hôi jak watée nyan. Hah? Bak DPRK ijak. Kayak apa jih? Pasang barangkapeue jeuet, baliho jeuet, kampanye. Até hôi jak. Bak DPR, itu contoh jeuet mudah muphom makna hadab até. Kampung keu Iram na? Hah? Ya. Manyang phom-phom lom cit waliullah. Ya, kan? Amin nyoe kheun. Lalu, meunyoe hadab até keu Allah kiban? Nyang kon nyan pertanyaan jih. Nyoe keu eungkôt, keu boh drien meunoe, keu PT Sai, keu DPRK, ka paham. Meunyoe keu Allah kiban hadab até? Keu nyang ibu-ibu, leumah perbuatan Allah ngon mata batin tanyoe. Mandum nyoe buet Allah. Awak lam paya buet Allah. Donya nyoe buet Allah. Hana roh tanyoe teungku mubacut. Bandum terjadi, yang berbuat jih adalah terlihat. Cara jih gadôh perbuatan tanyoe. Gadôh, makna gadôh, kon tanyoe nyang peugöt, tapi Allah. Beda meunyoe gohlom hadab até, beda. Mantong leumah perbuatan tanyoe, gadôh perbuatan Allah. Umpama jih tanyoe na péng, leumah ju dari usaha tanyoe, dari meukat tanyoe. Meuseu tanyoe meunang, leumah ju dari dukungan masyarakat, dari piléh lewat gampông. Nyan, gadôh buet Allah, leumah buet makhluk. Nyan meunyoe goh hadab, meunyoe ka hadab até mubalek, gadôh buet makhluk. Leumah ju Pak Sekdes, jeuet keu Pak Sekdes kon karena pendidikan, kon karena carông, kon karena idukung lé masyarakat, kon karena idukung lé inong, cit Allah peugöt lôn jeuet keu Sekdes. Leumah ngon mata batin, kasyaf nan jih. Peue nan jih? Kasyaf. Terbuka nan jih. Kan? Kasyaf lagèe nyoe contoh, Pak Keuchik. Umpama kan tanyoe na toke, toke nyoe dermawan dak, ijok péng, ijok moto, ijok rumoh, ijok inong, ijok aneuk, macam ijok. Sehingga tanyoe ka kaya gara-gara toke nyan. Leumah ju teungku, kaya tanyoe kon buet tanyoe, tapi karena dermawan toke tanyoe. Berarti tanyoe hana berbuat. Lagèe contoh meuninggai ayah. Ayah tanyoe ureueng kaya raya, meuninggai. Pabrik ayah keu tanyoe, lampôh sawit ayah keu tanyoe, péng ayah keu tanyoe. Begitu ayah hana lé, tanyoe kaya mendadak. Leumah ju, lôn teungku le péng kon buet lôn, tapi buet ayah. Barô sah geukheun, "La haula wala quwwata illa billah." Dalam contoh maksud jih, illa bil, meunyoe hadab até bak Allah, barô sah takheun, "La haula wala quwwata illa billah." Meunyoe mantong leumah haula wa quwwata bak seulaén Allah, dusta watèe takheun, "La haula wala quwwata illa billah." Beugadôh perbuatan tanyoe. Beugadôh sifeuet tanyoe lam sifeuet Allah. Leumah mandum. Kon leumah ngon mata ulèe, leumah ngon mata batin. Buet Allah, buet Allah. Ka, nyan geukheun hadab até nyan keuh nyang geumaksud lam kitab tarekat. Wajéb beusyariat, wajéb pula meunoe tarekat. Maka jih teungku, watèe tabaca-baca kitab tasawuf, umpama kitab Durrun Nafis. Makna syariat adalah engkau menyembah Allah. Makna tarekat adalah engkau menjadikan perbuatan dan ilmu engkau untuk Allah. Artinya, engkau menjadikan Allah sebagai maksud, sebagai maksud. Lagèe awak neulayan jak u laôt. Peue maksud jih? Ikan. Nyoe tanyoe Pak Keuchik, taék keuchik, taék DPR, tapimpin dayah, tapimpin gampông, tameukawen, jeuet keu linto, jeuet keu dara barô, bandum nyang takasad lé tanyoe adalah Allah. Nyoe tauhid watèe ka meunoe, nyoe geukheun tauhid tasawuf geukheun. Peue geukheun? Tauhid tasawuf. Atau geukheun cit tauhid khawas. Meunyoe tabaca kitab Sairus Salikin, tauhid model nyan geukheun tauhid muqarrabin geukheun. Meunyoe akidah tabunoe, tahafai sipeudua ploh tayakini, nyan nan jih tauhid kalam atau tauhid akidah. Jih patéh nyoe meurasakan. Ata beda patéh ngon rasa. Keu nyoe Pak Keuchik, lagée contoh. Tapatéh umpama jih harimau berbahaya, nyan akidah nyan jih. Bak tajak-jak lam glé meumeurumpok teungoh rimueng idong likeu tanyoe. Ah, nyan kon patéh nan jih, nyan meurasakan harimau. Nyan pageue-pageue ék talompat 3 meter. Nyan kon patéh nyan, peue nan jih geuh iram na meurasakan. Meunyoe goh hadir harimau lam baten, nyan nan jih akidah. Tapeucaya harimau berbahaya. Nyan berdasarkan ilmu nyan. Berdasarkan ilmu. Karena dari SD kah peurunoe lé guru SD, lôn na jameun watée jak sikula SD, peurunoe lé guru. Binatang-binatang yang berbahaya. Soe peurunoe, kan? Peurunoe ju, uleue, cagée, harimau, apa ya? Dari SD tanyoe kana iktikeuet bahwa binatang nyan berbahaya. Ha, itu akidah. Lagée nyang ka tayakini lé tanyoe, Tuhan adalah Allah. Tapi lheueh tapeucaya Tuhan adalah Allah, tatakot hana, tamalée hana, maksiet peugöt laju, seumayang hana, desya peugöt laju, tapi yakin Allah adalah zat yang maha hebat. Laén tayakini, laén tapeubuet. Pakon? Karena geutanyoe belum dapat merasakan keberadaan Allah. Masih mempercayai Allah. Nyan, Pak Sekdes. Nyan nyoe ka meuteumé meunan, nyan maksud jih tauhid tasawuf. Maka jih teungku, nyoe wali-wali nanggroe pahami bagée, makna tasawuf bak MPTT nyan, Majelis Pengkajian Tauhid Tasawuf, tasawuf nyan kon akhlak maksud jih. Tapi hadir Allah dalam ingatan. Meunyoe tasawuf lagée lam kitab Sairus Salikin, nyan akhlak nan jih. Tasawuf nyan le makna. Na makna tasawuf akhlak, nyan geupeugah lam kitab Iqadul Himam, tasawuf ahli zahir. Meunyoe tasawuf hadir até bunoe, nyan nan jih tasawuf ahli batin. Nyoe nyang ka jareueng dibahas. Untông na majelis pengkajian tauhid tasawuf. Nyan, Pak Sekdes, meunyoe tanyoe ka mulai hadap até bak Allah, ka leumah perbuatan Allah, gadôh perbuatan tanyoe, ka leumah sifeuet Allah, gadôh sifeuet tanyoe, ka mulai hadap. Nyan ka berhasil taikot Nabi dalam tarekat. Nyan, ka bak bacut teuk. Watée nyan keuh tanyoe mulai teumakot keu Allah. Mulai mencintai Allah. Mulai hana mangat ngon Allah. Mulai malée ngon Allah. Mulai rindu keu Allah. Mulai cinta keu Allah. Bak watée nyan, bak keuchik. Nyoe bak akidah ham teumé barang. Nyoe lôn tanyong baroe bak keuchik. Awak Aceh na bandum patéh Tuhan Allah bak keuchik? Bandum. Na bandum rindu keu Allah? Ah, na barang. Pat tacok. Bak masjid, bak meunasah. Nyoe na tabuka beuet. Nyoe daerah kamoe ni, kon daerah Lhoknga. Kan? Na penduduk gampông 3000 droe, awak iko beuet 50 droe. Watée tapeugah bak gob, padum droe awak beuet? 50. Hah? Teukeujot, apa kon teukeujot? Rupa jih ramé that bak jih. Sabab gampông jih 15. Oh, ramé, ramé rupa jih 50. Nyan dum nunggu. Hana teumakot keu Allah. Hana malée lé ngon Allah. Tapi ngon makhluk na teumakot. Takot keu pimpinan, hana mangat, hana mangat ngon makhluk tanyoe. Bang, na ureueng meukawen, tajak, antar linto. Tajak, bak nyoe hana tajak, hana mangat. Bang, na beuet bak meunasah, na zikir, tajak. Uma bagus. Meudeh kon ngon Allah leubeh hana mangat meudeh. Uma teungku. Kon hana lôn jak lôn lawét nyoe, kacau dah lawét nyoe. Mana kan? Malèe pih kon ngon Allah nyoe, ngon makhluk malèe. Sehingga nyoe watèe likot makhluk gèt saleh. Watèe meulikot makhluk kabut droe lom. Allah cuman tayakini ada, tapi hana tahormati, hana tacintai. Kikir hana gadôh bak tanyoe, padahai tanyoe tateupeue nyang rezeki dari Allah, tapi tetap tajaga, kikir tetap tajaga. Embong tetap tapeulihara, kuéh tetap tapeulihara. Han gadôh. Han gadôh barang nyan jika agama tanyoe hanya syariat. Ka habéh. Kon ka jeuet piôh, ka habéh lé éh nan. Ha, barô inoe bacut teuk. Taikot Nabi saboh teuk bak hakikat. Bak peue taikot Nabi? Bak hakikat. Maknanya adalah memandang wujud Allah. Syariat engkau menyembah Allah, tarekat engkau menghadap Allah, ya kan? Atau mengkasad Allah, sedangkan hakikat engkau memandang keberadaannya. Tapandang wujud Allah. Karena meunoe, Pak, laén, seulaén Allah hana wujud droe jih, wujud Allah bandum. Tapi kon Allah. Meunoe lôn ka lôn marék Pak Keuchik bah nyan. Lam kitab Hikam, Iqadul Himam, nyoe neusimak bagét-gét. Contoh nyang paling mudah tapahami, contoh bayang. Nyang geupeugah lam kitab Iqadul Himam. Ko hamna na kitab Iqadul Himam? Hah? Nah, ka tamat? Ka awai, ka awai. Nah, talaah kitab nyan. Contoh nyang paleng gét bayang. Peue contoh nyang paleng gét? Bayang pohon umpama jih Pak Keuchik. Bak pisang, karena pantulan mata uroe teubiet bayang. Nyang bayang bak pisang nyan, nyan kon wujud droe nyan, wujud bak pisang nyan. Tapi bayang bak pisang kon bak pisang. Bayang teutap bayang nan jih, bak pisang teutap bak pisang. Nyan bayang nyan nyoe hana bak pisang na? Hana. Pajan na bayang bak pisang? Berarti bayang bak pisang meugantung bak pisang wujud jih. Kon na droe jih, kon wujud droe jih, wujud bak pisang. Tapi jih kon bak pisang. Maka jih ibu-ibu, geupeugah lé Teungku Syiah Kuala, "Pandanglah pemilik bayang, jangan pandang bayang." Bak pisang takalon bék bayang jih. Nyang takoh boh bék boh bak bayang, takoh boh bak bak. Bék tacok cangkôi kan. Peue neupeugah bang, kutak boh pisang mah. Pat watèe nyoe kutak taleumah. Nyang bayang jih, hana wujud na. Kon wujud droe, meunan lah kira-kira. Alam nyoe lagèe nyan keuh Teungku. Bayang-bayang Allah kon wujud droe jih. Andai hana Allah, hana alam, hana soe cipta. Maka jih keberadaan alam tergantung bak keberadaan Allah. Qiyamuhu billah. Meunyoe Allah, qiyamuhu binafsih. Meunyoe alam, qiyamuhu. Nyan untuk menjelaskan bah nyan geukaranglah lé Teungku Syiah Kuala kitab Tanbihul Masyi. Tanbihul Masyi. Geupeugah lam kitab nyan, maka pandanglah pemilik bayang, yaitu Allah. Jangan anda sibuk ngon bayang. Alam nyoe bayang-bayang Allah. Nyoe tanyoe sibuk ngon alam nyoe Pak Keuchik. Hingga nyoe galak keu péng, galak keu jabatan, galak keu nyoe, galak keu jih, lalée ngon nyoe, lalée ngon jih, lalée ngon bayang-bayang. Padahai nyan karya Allah nyan. Makhluk nyan. Maka jih sebahagian ureuëng salah muphom. Watée tapeugah alam wujud, alam wujud Allah, dianggap alam ka jeuet keu Allah. Pane na Allah tetap Allah, alam tetap alam. Cuma wujud jih kon wujud droe jih, tapi wujud Allah. Nyoe keuh nyoe makna jih wahdatul wujud. Maka geupeugah lam kitab Sairus Salikin, lam kitab Ihya, peue geupeugah? Puncak tauhid adalah wahdatul wujud. Nyan Sairus Salikin peugah, nyan beuet rata gampông beuet. Halaman padum, bak Teungku Irham na neutanyong. Nanti ayat ka lôn peugah bunoe teuk, makanya ka lheueh baca. Kon baca lé, cit ka trok bak makam nyan. Imam Ghazali geupeugah, para nabi geukirém untuk mengajar tauhid nyan. Tauhid bék lé tapandang wujud alam nyoe. Maka na nunggu alam nyoe, na keuh peugah hana teuma. Bayang bak pisang kon na cit, tapi jih kon wujud, kon wujud droe. Maka geuboh nan wujud itu adalah satu, yaitu wujud Allah. Maka Allah nyan tetap lagée lam sifeut 20. Qidam, baqa, apa lom? Mukhalafatuhu lil hawadits, nyan tetap kan. Nyan harus tageujak. Tanyoe wajéb tabeuet akidah lé, syariat lé tabeulajar. Kon nyoe lé. Meunyoe pemahaman jih peureulée tapeulajari. Nyoe keuh nyoe maksud Abuya Muda Wali, wujud diri kuta syaitan. Wujud diri, maksud wujud diri, merasa na wujud selain Allah, nyan berarti ka na bak tanyoe benteng syaitan. Maka dia dikuasai oleh syaitan. Wujud diri kuta syaitan, penghancur nyan hidayah Rabbi. Penghancur wujud nyan hidayah Rabbi. Makna hidayah Rabbi, tauhid tasawuf atau tauhid sufi atau iman yang kamil. Jalan meuteumeung hidayah nyan, suluk rakan tarekat sufi. Jeuet meuteumé nyan jalan jih, sayang that Teungku, sebahagian ulama hana geupeugah suluk. Hana geusuluk, hana geuperjuangkan suluk. Dan mengaku lom geubeuet bak Abuya Muda Wali. Abuya Muda Wali ureuëng tarekat, ureuëng yang mengembangkan suluk. Penting that suluk. Ya. Di Darussalam jago na syair. Na tarekat nyan bibit nyoe meunan, wahai ya akhi. Wujud diri kota syaitan. Hana wujud ya, Pak Keuchik. Hana wujud droe maksud yue. Wujud na. Bék sampai tu Pak Keuchik, hoi lé ibu. Pak Keuchik, hana Pak Keuchik. Yang na adalah Allah. Nyan ka kacau ju. Na, tapi hana wujud droe. Wujud Allah, makna wujud Allah na karena geupeuna lé Allah. Apa sesat kan? Nah, sesat apa cik? Tapi nyang sesat pandang lé sebahagian teungku. Maka jih lôn peugah lé lôn Bapak Keuchik bunoe. Nyoe Bapak Keuchik droeneuh undang lôn keunoe. Hana neulakée pendapat, neuci lakée pendapat bak sebahagian teungku, hai bijak. Nyan iteupeue ran ikheun nyoe, keuchik lam paya ka silap. Bahkan ya undang Teungku Pungo. Teungku Pungo, Teungku apa? Pango. Nyoe beutôi. Ha, ban. Nyoe na masjid ku hamna, hai bi khatib lé lôn, gara-gara lôn kubeuet bak Abu Amran, nyan nyan ukuran. Nyoe ka na padum boh masjid lé Banda Aceh, hai bi jak lé lôn sebagai khatib, bék teurimong lé teungku, karena nyan murid Abuya Amran. Nyan ukuran. Tapi lam paya hana deungoe, teutap diundang. Kan? Gagah teuma ipeugöt teumpat. Oke, Pak Cik? Bukai, Bu. Nah, nyan baru bersih tauhid. Cuman, jalan meuteumeung nyan hana mudahan. Bèk tapeugah tarekat dan hakikat, meusyariat tanyoe hai beu-o tapeubuet. Peubuet peurintah, peujiôh larangan mantong ka brat. Maka jih geupeugah lam kitab tafsir, Siratal Mustaqim, jalan yang sulit. Maka ibu-ibu kan, neucatat bak gét-gét, watèe neukheun doa, "Ihdinas siratal mustaqim," nyan saban makna jih, "Ya Allah, neupeutunyok keu lôn, ya Allah, jalan syariat, jalan tarekat, yaitu jalan hakikat." Itulah siratal lazina an'amta alaihim. Maka brat kan? Maka jih peugah lé Imam Ghazali, nyan lakèe doa gab kan. Saban leubeh kureueng kan, leubeh kureueng. Lagèe keuchik lam paya nyoe geulakèe doa, "Ya Allah, neubi lôn menjadi pengganti Jokowi." Nyan doa. Na brat kan? Bèk neupeuleueh keu Prabowo, ya Allah. Bèk neupeuleueh keu Ganjar Par peue nan. Hah? Pornowo. Bèk neupeuleueh keu Ganjar. Bèk neupeuleueh keu Teungku Anies Baswedan. Nyan doa Pak Keuchik lam paya. Neupeuleueh keu lôn kali nyoe, nyan doa jih. Nan doa lagèe apa, Pak Keuchik? Jeuet neumeudoa ju keudeh. Tapi rayeuk doa nyan. Pak, brat meuteumé. Tapi han mustahil, ndak Jokowi sendiri, jameun lagèe tanyoe cit, tapi ka dua goe keudu. Maka watèe kamoe jak Jakarta, peugah bak kamoe lé Jokowi, "Lôn jeuet keu presiden han sép syarat. Lôn masyarakat biasa, kon tokoh nasional, hana péng. Tiba-tiba ka jeuet keu presiden. Han sép syarat, tapi Allah berkehendak." Gimana peugah? Nyan geukheun lé Jokowi. Ka ibu-ibu. Nah, itu contoh. Berarti kan, watèe talakèe siratal mustaqim, rayeuk lakèe jih. Maka jih, Pak, barô berhasil tatempuh jalan jiôh, beuna bak geutanyoe limong boh syarat. Dari Arab, ibu-ibu, tajak u Wak, dari Aceh. Nyoe kabeh pidato, na duek siat teuk. Dari Arab, tajak, dari Aceh, tajak u Arab. Na jiôh? Jiôh. Tapi nyoe na limong boh syarat berhasil. Pertama, beuna bekal. Beuna péng 50 juta. Yang kedua, beuna pesawat. Yang keulhèe, beuna pilot. Yang keupeuet, beuna rombongan. Yang keulimong, beuna senjata. Makna senjata, beuna keamanan. Karena perampok le that bak jalan. Nyan ilhok nga tawét-wét bak cit, nyan keupeue sikin teuma. Ata ngon mandum. Lam paya tawét-wét na peureulèe sikin. Hana. Ngon mandum. Tajak keudeh empok Pak Sekdes. Tajak keudeh empok Ketua DPG, bak keupeue sikin. Meunyoe Medan tajak, nyan ka pakai sikin. Hana peue jak peugah Medan. Ketua DPG nyoe. Di Medan jak peugah. DPG peue wéh nyoe. Nyan inoe jeuet tapeugah. Nyan ideh han sép ngon nyan. Iban jih taseulak bajèe, ya, na sikin Teuku Umar inoe. Ha, bak perampok dah, nyan peureulèe péng cok keudroe, empat péng, ha, tapeuleumah goe ureueng bacut. Nyan hai tamong lé meuranggaho, itibée puet luwa tu. Maka peureulèe seunjata jak bak jalan jiôh. Jak bak Allah beuna cit talimong nyan. Pertama, beuna bekal. Bekal jak bak Allah adalah syariat Nabi. Syariat na, peubuet peurintah, peujiôh larangan. Nyan bekal. Beuna cit jak bak Allah kenderaan. Kenderaan jak bak Allah adalah himmah. Apa namanya? Kemauan yang kuat. Awak lam paya beuék jak malam Senin, sajan lôn jak meukhoteb bak Masjid Raya. Ujeuen ku, ujeuen ku jak. Penting kan? Karena kenderaan jak bak Allah beuna, nyang beuna Pak Keuchik, Ketua DPG beuna himmah, peugah até bak teungku sigoe teuk ampôn kamoe bak meunasah, beugab peugah jih. Meukhoteb beuleu-leu. Beuna himmah, beuna kemauan yang kuat. Bunoe lôn peugah Pak Keuchik, Abuya mantong peutrôn keunoe, bèk peutrôn lôn. Meunyoe Abuya neuba, jeuet cit teumpat nyoe. Sabab na, jih. Oh, taman na hôi tamong bak jih. Ata meunasah jih, ah. Ha, oh, jeuet nyoe keunoe. Bèk ba bak lapangan lé, lapangan bola jih inoe ju ka na. Peutrôn Abuya tu. Heboh Lam Paya. Bunoe na lôn peuleumah foto bak keuchik, nyan na kalon bak keuchik, foto beuklam. Di Labuh Haji. Sang hana kureueng 7.000 atau 5.000 paleng kureueng na. Lagèe nyan keuh sabe. Ka ku ihram na. Meunyoe lôn neuba, nyan ka nyoe ukuran jih. Ka, tahe, tahe. Na nyang ka meuteungeut. Wali lah meuti. Ka keujeuet lah. Tapi nyoe neuba Abuya. Nyan awak Lam Paya na hadir Teungku lama-lama. Ramé cit hadir. Nyan na awak Lam, nyan na trok Abuya, dari deh peunoh trok keudeh. Nyang pat na cit lapangan. Insya Allah. Ya, Pak Cik? Insya Allah, Pak Cik. Jadi, beuna nyang keudua, peue beuna? Kenderaan. Kemauan yang kuat. Nyan himmah bak jalan Allah. Meuheutan. Hawa that toe ngon Allah. Nyang beuna. Nyang keulhèe beuna pilot. Pesawat na, na pilot. Jeuet, Pak Cik. Ban tajak u bandara Blang Bintang. Jak umrah. Tapeugah bak pilot, "Lot, kapupo kèe sigoe keudeh. Uma hanjeuet lôn mumang, hana sehat." Oh, nyan hana toh kunci kuba keudroe. Kunci pesawat ba keunoe. Nyan lam laôt na ju lheueh. Jeuet item cit po, lam laôt na lheueh. Ék ju lé. Hana lé. Ho ka bapak tanyong, haji, hana lé. Keu lé. Maka beuna pilot. Dan han sép pilot, beuna khalifah pilot lom, pramugari nan jih. Khalifah peue nan jih? Na tukang peugah-peugah, "Ikat sabuk pengaman. Jangan nonaktifkan HP." Ya kan? Ha, peue peugah lom lé khalifah? Jangan ke toilet karena udara sedang tidak kondusif. Soe peugah han keumadi? Khalifah. Ka. Beuna guru pembimbing bak keuchik. Lagèe jasmani, sakét jasmani, sakét jantong, sakét paru-paru. Han sép man, cok péng, jak ju bak apotek, bloe ju ubat 1 kilo, jeuhak ju, nyan hanjeuet na. Bahaya that. Jak bak dokto lé. Kan? Tapeugah lé bak dokto, "Ter, jantong cot-cot." Baru ijok ubat, nyoe beungoh lhèe neuk jih. Nyoe dua, nyoe malam plah keudua ubat. Nyan dokto muphom man. Nyan bèk pakai-pakai akai Teungku Hamna. Mapeue plah-plah tajeuhak ju bandum keudeh. Hanjeuet, dokto leubeh paham. Nyan jalan jasmani, apalagi jalan roha. Maka Teungku lam kitab Tanwir Qulub geupeugah, ijma ulama wajéb jak bak Allah di bawah bimbingan mursyid. Hanjeuet jak sidroe. Nafsu hanjeuet tapoh keudroe. Lagèe ureueng meurukok tu, han ék theun lé rukok, ka 25 thôn pih rukok. Tapi seulama ijak bak dokto, ék theun rukok. Soe peutheun nyan? Dokto. Nafsu han ék poh keudroe, gob poh nafsu. Nyang keuh peureulèe keu mursyid. Alhamdulillah, tanyoe sabe geubimbing lé Abuya. Le that ka perubahan seulama geubimbing lé Abuya. Ka galak tameuratéb. Gobnyan kon na tom wali lam teh nyang meuratéb tiep malam lagèe nyoe? Hana barang. Tapi deungon Abuya, ék tajak. Ndak akhlak, ndak goh gèt that, ka mulai gèt bacut-bacut. Keu ketua PW, ndak kon gèt, ka meuheuet gèt. Lagèe bang ni, goh gèt akai lom, tapi ka meuheuet. Bang, ram peue meuheuet that bang lôn nyan? Lôn meuheuet that beugèt akai. Ka gèt, goh kheueh lom. Bunoe ka lôn teunak lé inong. Tapi meuheuet that lôn beugèt. Ah, ka jeuet dah, ka na meuheuet. Nyan ban. Nyang seulama bimbing Abuya. Cuma alumni Abu Haji takot beugabong Abuya. Kecuali ketua TPG. Ha. Ka nyoe, ka hana nyoe, hana mai-mai lé, lé, ngau, ngau, nah. Mabeh nyoe kali nyoe. Ha, kan? Kaban ka diangkat ketua katek 1000 pun sampai ya. Gaji neucok keudroe Pak Keuchik. Nyoe bak lôn na cit gaji keusigoe ngon geubu gapeue tu. Ha, kan tu. Padum boh ka syarat jih? Bekal, kenderaan, pilot. Beuna guru. Imam Ghazali kon brat malém, Pak, tapi payah geumeumursyid untuk geuteumé barang nyan. Nyang keupeuet, beuna rombongan. Beuna rombong. Ci neujak u bandara Blang Bintang, sidroe neujak. Neupeugah lom bak pilot, "Lot, kapupo lôn sigoe u Meukah." "Kamu jak apa?" "Jak umrah." "Ngon soe?" "Sidroe." Pike ka payah droeneuh. Harôh na rombongan. Harôh na rombongan. Penting rombongan, Pak. Ureueng pakai kursi roda, trok cit bak tujuan. Pakon trok? Karena rombongan. Ureueng hana péng, kupi jieb, bui pajoh. Padahai hana péng. Pakon? Karena rombongan. Maka jih Teungku beuna rombongan. Gampông Teungku, meunyoe bapak keuchik neupeuleueh sidroe, han maju. Tapi beuterlibat. Ketua pemuda masyarakat beuterlibat mandum. Beujeuet keu geuchik mandum maksud jih. Bekerja mandum baru maju. Nyoe sidroe han jalan. Tengok Pak Keuchik kan? Beuna rombongan. Maka jih tengok geuangkat lé Abuya. Keu wali nanggroe gampông nyoe, wali nanggroe gampông jih. Ka luwah Pak Keuchik. Ndak di Gorontalo, Manado, Makassar, wali nanggroe cit na jih. Ka abéh. Nyang keulimong jak bak Allah beuna seunjata. Beuna apa? Untuk tatop musoh. Musoh jih syaitan dan hawa nafsu. Seunjata jih adalah membaca banyak-banyak kalimah la ilaha illallah. Itu ratib siri, ratib siri. Nyan seunjata baca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aman. Nyang keunyan ibu-ibu, ka abéh, insya Allah meunyoe na kalimat, nyoe na limong boh syarat nyan, tanyoe akan berhasil, insya Allah tanyoe akan sempurna menjadi pengikut Nabi, beriman dengan Nabi, memuliakan Nabi, peue lom meunoe, menolong agama Nabi, yang keempat mengikuti jalan atau agama, baru tanyoe tamong, faulaika humul muflihun, itulah orang-orang yang berbahagia. Insya Allah, mudah-mudahan syafaat Nabi, keberkahan Nabi malam nyoe mengalir kepada Gampông Lampaya. Amin. Ya, insya Allah, awak Lampaya, geuchik mandum akan geukumpôi lé Allah singoh uroe kiamat bersama Pangulée Alam, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.